dalam rangka HUT RI ke-77 sekaligus Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diselenggarakan oleh Masjid Ar-Royan. Ndasmu minggir ora ketok oleh kita. Ndrangin Wonojoyo, Kabupaten Kediri. Yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser, Mas Banser lenggah mawon rapopo. Duduk saja. Iki tukang sone dancuk iki. Kok ngangun wae. Pundi tukang sone niki. Cek. Oh, Banser duduk nggak apa-apa le. Ya, ingat mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Segenap panitia pengajian Masjid Ar-Royan yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Wonojoyo rahimakumullah. Mangan nongko ngombene susu. Hei wong Wonojoyo, I love you. Saya cinta jamaahnya tapi nggak cinta tukang sound sistemnya. Alhamdulillahirabbil alamin, malam hari ini kita bisa hadir di tengah-tengah MTP, Majelis MKP, Majelis Kebun Pisang. Dengan situasi yang sangat indah, panggung yang indah. Kenapa? Karena didominasi oleh warna bendera yang kita banggakan, merah putih. Ini menunjukkan bahwa warga masyarakat Wonojoyo insya Allah tetap setia dengan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bapak Ibu yang saya muliakan, ingat nggak dulu ketika mbah-mbah kita membuat rumah, biasanya di kayu bagian tengah niku jenengin apa Pak? Molo. Ya polomu ning tengah niku lak ana polone dan Pak Kapolsek, Pak dan Ramil, dan Rem, dan Dim, dan Ramil, Gus Miftah, dan Cuk Jaran. Niki biasanya wong Jawa niku lak gawe molo niku Pak nggih, wong mirsani. Zaman mbah-mbah dhewe mbiyen. Itu biasanya diblebet kain merah putih. Waktu itu saya bertanya sama bapak saya, Pak, nopo niko kok ono merah putih? Dulu Bapak Ibu, rumah jarang yang dipasangi plafon. Biasanya begitu kita duduk di ruang tamu, yang kita lihat langsung moloni. Kita tidur di kamar, moloni. Bahkan dulu belum ada listrik, adanya ublik. Lah ning kene napa ublik niku? Ya ublik nggih. Turu kancane ublik, begitu tangi irunge ireng kabeh. Kelingan mboten? Nggih. Zaman out, kalau anak-anak zaman sekarang sudah tidak tahu lagi. Saya tanya sama abah saya, Abah, kenapa dipasang merah putih di bandar itu, di polo itu? Jawabannya apa? Dulu di zaman masa penjajahan Belanda, orang tua kita memasang merah putih di depan rumah seperti itu, diturunkan oleh Belanda. Siapapun yang masang merah putih diancam, diintimidasi, dibully, dicaci, dimaki, bahkan diancam bunuh oleh Belanda. Maka orang tua dulu mensikapinya dengan cara apa nak? Masang merah putih di dalam rumahnya. Apa yang pengen diajarkan oleh orang tua kita? Orang tua kita dahulu mengajarkan kepada kita untuk mencintai Indonesia. Ketika saya di pondok pesantren, kamar saya dikasih nama pahlawan nasional, gambar pahlawan nasional. Siapa? Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya ingat betul kiai saya waktu itu, Kiai Haji Suhudi Mubarak,
pakai tangga, kemudian bawa paku, bawa gambarnya Mbah Hasim dipasang. Ternyata itu cara kiai saya mengajarkan kepada saya untuk mencintai Mbah Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Nah, hari ini saya melihat kecintaan kita kepada merah putih sudah mulai berkurang. Kecintaan kita kepada merah putih sudah mulai memudar. Banyak di antara kita yang sudah melupakan nama-nama pahlawan. Kalau dulu ketika saya SD dituntut untuk menghafalkan nama-nama pahlawan, maka saya hafal dengan Cut Nyak-Din, Cut Mutia. Sekarang anak-anak sudah lupa dengan Cut Nyak-Din, Cut Mutia. Siapa yang diingat? Cut Keke, Cut Tari, Cut Mini. Ini artinya apa? Nilai kebangsaan kita sudah mulai menurun. Maka saya mengapresiasi kepada bapak-bapak, subhanallah, dipasang merah putih untuk mengingatkan kembali bahwa apa? Bahwa dulu bangsa ini bisa merdeka dengan tulang putih yang mungkin sampai patah dipatahkan oleh penjajah. Kita diingatkan dengan perjuangan lambang merah ketika para pejuang dulu mengeluarkan darahnya untuk kemerdekaan Indonesia. Pertanyaannya adalah, apa sumbangsih kita untuk bangsa kita hari ini? Onone nyuwun sewu mung protes tok. Nyuwun sewu. Sekarang di mana-mana sedang demo. Demo nopo? Kenaikan BBM. Ya ora usah demo, jenenge mawon BBM, bola bali munda. Makanya kalau minta sama Allah teng masjid ndongane nopo? Ya Allah, pinten mawon rego BBM sing penting kula saged tumbas. Amin. Makanya saya kemarin ketemu teman saya dari India, dia dengan bangga mengatakan, hebat kami orang India Gus. Kenapa? Kita punya keajaiban dunia namanya Taj Mahal. Saya bilang, kamu jangan sombong, kamu hanya punya Taj Mahal, mahalnya cuma satu. Hah, di Indonesia punya banyak mahal, aku nggak sombong. BBM mahal, solar mahal, minyak goreng mahal, nggak cuma satu Pak, nggak apa-apa gitu. Nah, cangkeme mahal matamu. Cangkeme mahal. Bosok cangkeme. Ya kan memang cangkemku mahal. Kok geding aku. Oh malah kurang ajar. Oh tenan. Anak Boy Samsudin kan. Nah. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika mbah-mbah kita dulu diintimidasi sama Belanda 350 tahun, beserta Belanda dan sekutu-sekutunya menjajah bangsa ini. Mbah-mbah dulu, mohon maaf, menanamkan rasa cinta kepada negara dengan pasang merah putih di depan rumah. Jenengan Bapak Ibu kelingan boten, kalau zaman dulu itu di depan rumah biasanya yang dipasang itu 3, 1 merah putih, 2 pisang rojo, 3 pari. Nggih Mbah nggih. Dipasang di depan rumah, ono parine, ono pisang rojone, ono merah putihnya. Dan hebatnya apa? Hampir semua tradisi orang Jawa, koyo awake dhewe niki, pasti ada merah putihnya. Itulah cara-cara menanamkan rasa cinta kita kepada Indonesia. Sering orang mengatakan, Gus Miftah kok selalu berbicara kebangsaan. Iya. Tanggal 10 Juni saya diundang oleh HIPMI, Himpunan Pengusaha Indonesia. Yang ngundang saya istana. Pak Jokowi perintah kepada saya untuk memberikan tausiah di gedung JCC, Jakarta Convention Center. Saya dikasih waktu 8 menit oleh Pas Pampres untuk berbicara ekonomi berkah bangsa Indonesia. Setelah itu saya dipanggil Pak Jokowi, Gus tolong sampaikan materi kajian kebangsaan kepada jamaah dan masyarakat Indonesia. Saya ngaji 8 menit, pulang dikasih amplop 150 juta. Lah pertanyaannya, ning Wonojoyo sorry bro, cangkem larang ya. Ning Wonojoyo ya Allah, murah tinyang. Jadi Bapak Ibu, bahwa hari ini ada upaya-upaya dari orang-orang yang mulai menteror bangsa kita dengan tidak mencintai bangsanya. Apa wujud cinta itu? Tentunya dengan membawa kopi dan degannya.
Sing sacet Mas langsung mawon bluk ngoten. Salah ngelak. Yuman to congor-congorku dhewe. Kandhani, tisu rano tisu. Jenggote telu kaya wedhus iki lho. Saingan matamu, ya HP aku kok saingan iki lho. Kuwi mung telu aku akeh kok. Lah jenggot dingu iki hukume sunah le. So, aku jane ora masalah sunah. Ning bojoku ki lek arepe turu senengane nyekel jenggot. Daripada nyekel jenggote cah kuwi. Lak kumis kuwi sunahe dikerok, lak jenggot diingung. Mila kula bola-bali ngaji to al khamsatu minal fitrah. Fitrah kuwi ana 5, siji khitan, sunat. Ha, kula awakmu cah Kediri sing urung sunat tak saranke, sunatlah di Jepara. Bentuke apik, ukir-ukiran. Apik lho, Pak. Lah niku lak disuguh kopi niku kudu rapi. Soale kula niku wonge rapi. Niki teng klepret niki ra bener nih. Sing nomor loro, fitrah niku napa? Ngethok kuku. Kula seminggu ra muli rasa ngethoki kuku niki. Niku sunah dikethoki. Dadi kuku rasa dawa-dawa. Nomor 3, ngerok kumis. Mila bener nggih, kumis dikerok kabeh. Nah, wong sakmene mbiyane ora ono sing duwe kumis kabeh lho ya. Berarti sunah bener le dikerok. Sing nomor 4, mencabut bulu kelek ketia. Jadi ibu-ibu bojone mulih macul turu cabut kelek. Sunnah Rasul. Leng pancal raimu. Sing nomor 5, mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat, dicukur dhewe. Aja digawa ning salon. Malah gawa ning salon. Engko Pak Lurah maro ning salon. Ngopo Pak Lurah cukur? Cukur apa? Lurahe sing ndi? Oh, halo Pak Lurah. Watangmu aja gede-gede. Awakmu lak nonton YouTubeku, aku sering ngomong, wong lanang ki lak wetenge gede biasane manuke cilik. Bukaan. Oh tenan. Dicukur dhewe Pak Lurah ya, dicukur dhewe. Aja malah direbonding. Nah Bapak Ibu, banyak orang yang kembali mempertanyakan apa itu nasionalisme, apa itu mencintai tanah air, apakah mencintai negara itu ada dalilnya. Begitu banyak ustadz-ustadz Wahabi yang mulai mengosak-asik kenyamanan kita berbangsa dan bernegara dengan mengatakan apa? Nasionalisme tidak ada dasarnya. Coba kita ingat sejarah 10 November ketika kemudian Mbah Hasyim Asy'ari mengeluarkan fatwa resolusi jihad, kemudian beliau mengatakan hubbul waton minal iman. Aku kelingan le, aku ngaji ning Surabaya, ana wong marani aku ketoke RCTI, rombongan celana tinggi Indonesia. Lak cara teng Kediri Al Kacong, aliran kathok cungklang. Lak bocah iki mau sing juga wedang ketoke FJR, Front Jenggot Rasul. Kula takoni, Pak. Ustadz, saya mau tanya. Saya itu jarang dipanggil orang ustadz. Kula niku diceluk Gus ya ora seneng, diceluk Kiai ya ora seneng. Biasa wae lek ketemu aku ora usah Gus, ora kudu mah. Biasa wae. Piye kabare, Cuk? Nah ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Paling aku jawab, "Oh, apik su." Aku yang ngono. Jadi santai mawon ngoten, Pak. Napa Pak? Ndelok napa Pak? Oh, Gisel. Niki wong niki takon kali kula. Ana Marsanda liwat. Wargane Pak Lurah ki jan-jan. Nek sing liwat enom-enom mending tombo ngantuk. Wis tuwa.
Ya kuwi nom-nomane kaya Marsanda lho. Ini saiki wis tuwa ya markaban. Wis tuwa ora apa-apa. Rondo ya Allah. Simbah Rondo. Oh cek dibut bojo karo kowe piye kurang ajar to iki. Aku ya nggak mau, kan kamu udah tua. Kalau aku mau sama kamu kan bahaya. Aku bisa mati duluan. Kan aku bisa keracunan. Keracunan apa? Susu kadaluarsa. Kula niku tahu, Pak. Niku didelok Ustad. Ustad saya mau tanya. Takon apa? Hubul waton minal iman itu hadis riwayat siapa? Aku lagi pengen ngekek tuh. Sejak kapan hubul waton minal iman hadis? Mergo sing takon wong goblok, kula jawab. Kowe takon apa? Hubul waton minal iman itu hadis riwayat siapa? Akhirnya saya jawab, Mas, hubul waton minal iman itu hadis riwayat Muslim. Wongnya protes, kok bisa Muslim? Oh, emangnya ono hadis riwayat non Muslim? Modar aku. Hubul waton minal iman itu merupakan pengejawantan dari tugas Nabi Muhammad selaku nubuah. Tugas nubuah Kanjeng Nabi Muhammad yang termaktub dalam surat Al-Anbiya ayat 21. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Nabi Muhammad niku nyuwun sewu, diutus tujuannya untuk apa? Rahmat tidak hanya untuk orang Islam, tapi untuk seru sekalian alam. Jadi nyuwun sewu. Kalau kemudian kita mengatakan Al-Quran itu hudan warahmat dan rahmatan lil alamin, nyuwun sewu. Quran itu sebenarnya ditujukan tidak hanya untuk orang Islam, tapi untuk seru sekalian alam. Maka jangan pernah mengkerdilkan Nabi Muhammad, jangan pernah mengkerdilkan Al-Quran seolah-olah Al-Quran itu hanya bacaan orang Islam, tetapi itu merupakan petunjuk seluruh alam. Mung delalah sing percaya wong Islam. Nah, Nabi Muhammad SAW selaku rahmatan lil alamin, beliau apa ditugaskan kepada kita? Untuk menjadi suri tauladan, uswah bagi kita. Maka nyuwun sewu, banyak orang tua itu yang gagal mendidik anaknya apa? Karena orang tua hanya mendidik dengan tutur kata, tapi tidak dengan perilaku dan uswah dan contoh bagi anak-anaknya. Maka saya bilang, mendidik yang paling baik itu dengan contoh, bukan dengan tutur kata. Jenengan kula kandhani, sing dereng kaji muga-muga ndang budal kaji. Kula niki lak bar mulai kaji. Tak dongake wong Wonojaya muga-muga segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah wong rong rampung wis amin kok cangkemmu. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umroh. Amin. Tapi kula pengajian sak nggon-nggon nggih, pengajian sing paling nyantai wong Wonojaya. Delokon lho, lungguh ngarep dhewe tungkake slonjor iki. Ya. Mosok ning ngarepe kiai ngomong ngene iki lho ya. Nggak tungkake mulus no mending. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae meletek. Sopo cah kae. Aku ngomong meletek tungkae dadi lali ngomong apa aku mau terakhir. Ora glowing bro, glowing. Jadi ketika Nabi Muhammad SAW dinyatakan sebagai rahmatan lil alamin, maka di dalamnya ada uswah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Tapi api ini gitu, ayat ini gitu. Terusannya ayat piye? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Coba di situ ada kalimat liman kana yarjullah. Ternyata nopo? Ar-raja
ausau, harapan itu sangatlah luas. Minal khauf, daripada ketakutan. Makanya nyuwun sewu, dakwah itu harus memberikan harapan, bukan rasa takut. Ar-raja ausau minal khauf. Lah, bagaimana kemudian membangkitkan harapan? Menjadikan Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Mila kula takoni Bu, Gus, napa kiai niku tugasnya kagem dicontoh? Tak jawab ora. Kiai itu tugasnya tidak untuk dicontoh, tetapi ngajak umat untuk mencontoh Kanjeng Nabi. Soalnya napa? Contoh sing paling komplit niku Kanjeng Nabi. Maka kiai ora komplit, sing komplit Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan dadi pemimpin, dadi lurah, mang contoh Kanjeng Nabi rikala dadi khalifah presiden, selamat. Jenengan dadi wong sugih, mang contoh ketika hidupnya Nabi kaya. Nabi Muhammad niku saderenge dadi nabi sugih ra umum. Nganting Rabi Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Sak unta niku 50 juta. Berarti mas kawine Kanjeng Nabi unta 20 sak miliar. 20 ekor unta, sugih. Gus Miftah mbiyen rikala ngaji ngrabi bojone, pinten mas kawine? 20 ekor tengu. Aku kere mbiyen. Mila gue serong rabi, wah aku minder, Kanjeng Nabi mas kawinnya 20 ekor unta. Alah santai wae li, nikah ki murah, sing larang gengsi. Neng kawah kayak gratis, mong nyangoni sak-sake nggih ngetip, niku wis dibayar karo negara. Mila lah awakmu pengen ndang rabi ingat, aku kere Gus, ra kuat makani bojoku. Percayalah, menikah itu membukakan 2 jalan. 1 jalan rezeki, nomor 2 jalan barokah goblok bayi loh. Banter salah. Bayi. Kowe enak Pak Lurah cedak karo omah, aku seminggu ra mulih je. Kan dalan bayiku nganggur. Nabi Muhammad sebagai orang kaya kita contoh dengan segala kedermawanannya. Milon jenengan dadi wong sugih, nyonto sugih Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad nate dadi wong kere, wong miskin nate. Nabi Muhammad itu malah pengen menawi sedone dimatikan dalam keadaan miskin. Bahkan beliau sering berdoa, Allahumma ja'alni miskinan wahsurni ma'al masakin. Ya Allah dadekno kula wong kere lan kumpulno kula kali tiang-tiang kere. Soale Kanjeng Nabi pirsa, wong sugih karo wong kere niku mlebune surga dhisik wong kere. Kacake pirang tahun Bu? 500 tahun. Dadi sejuk sing kere niku wis ning surga wis odas-ados, kromas-kramas, kelan-kelon. Sing sugih ngantri ndelokke wong kere kelon. Iya. Tapi ingat, orang miskin punya hak prerogatif untuk memasukkan orang kaya ke dalam surga. Orang kaya seperti apa yang diajak masuk surga? Orang kaya yang ketika di dunia membahagiakan orang miskin. Sesuk diajak, kene wong sugih, mbiyen ning ning donya apian. Sapa kae? Lurahe, monggo Pak Lurah katuran pinarak. Mbiyen pas pengajian karo Gus Miftah nyumbang lumayan kathah. Umpamane. Tapi lah lurahe ora nyumbang, sesuk sing kene mlebu surga, lurahe njaluk-njaluk karo wong kene. Mbok aku diajak prek, ngoten niku. Aku mbiyen pengajian ra nyumbang lungguh ngarep dhewe kok umpamane. Umpamane, Pak Lurah. Ya ora kena nesu Pak Lurah, kan umpamane. Ketoke heeh. Heeh tenan. Kok geding aku. Lurahe malah bengok, "Ame diketung." Semoga Pak Lurah panjang umur, amin. Wong santunya mati Pak Lurah urip dhewe, amin. Rondone protes rono kancane bing, apa kowe arep ngancani? Jadi Kanjeng Nabi ini role model yang komplit. Dari persoalan duniawi sampai persoalan akhirat. Dari persoalan hukum sampai persoalan tata negara. Dari kepemimpinan sampai rakyat jelata. Coba umpamanya soal hukum li. Ketika ada pencuri dengan hukum dipotong tangannya.
Kemudian Nabi Muhammad SAW pernah mengatakan apa? Ketika ada orang mencoba melobi Nabi supaya hukuman anaknya diringankan, apa jawaban Nabi Muhammad SAW? Lau anna Fatimah binti Rasulullah sarakot laqata'tu yadaha. Kalau seandainya Fatimah anaknya Muhammad mencuri, maka akan aku potong tangannya. Ketegasan Nabi. Berarti nyuwun sewu, dadi polisi, dadi tentara, punya wewenang, punya senjata, menegakkan hukum, nyonto Kanjeng Nabi. Kuwi lak dilakoni dan citra polisi yang hari ini mulai menurun. Saya malah tambah tentara yang katanya kisruh. Ayo ditegakkan. Insya Allah TNI Polri akan nanjak kembali. Amin. Tapi jenengan yo kudu fair dadi masyarakat. Kula duwe anak polisi, duwe anak mangkat sekolah, dibengoki karo kanca-kancane, sambo. Kuwi ngawur kuwi tak kandhani. Ya ora bener. Kesalahan sambo itu kesalahan pribadi, namanya oknum, bukan kesalahan polisi secara kelembagaan. Maka Anda tidak bisa menghakimi seolah-olah semua polisi koyo sambo. Kasihan mila ndan awakmu pangkatnya ora usah dhuwur-dhuwur apa-apa, sing penting selamat ngono ndan. Kok iki teles apa iki? Iki banyu napa niki, Pak? Masa? Oh, Jawa. Ya, itulah. Hujan pergi meninggalkan genangan, Gus Miftah pergi meninggalkan kenangan. Iya. Jadi nyuwun sewu, Anda tidak fair. Kula wong ngaji teng Polres Jombang kula kandhani, teng Jombang. Ora ngono kuwi carane. Anda tidak fair, itu kesalahan secara pribadi, bukan polisi secara kelembagaan. Tapi saya minta juga dengan teman-teman polisi, kemarin saya sampaikan kepada Bang Wahyu SDM, Wahyu Widada. Tapi saya minta sama polisi satu, nopo Gus, kemarin polisi mengawasi masyarakat, ingat hari ini masyarakat ngawasi polisi, betul? Maka saya minta polisi untuk jujur. Hari ini polisi jujur mawon, masyarakat belum tentu percaya. Apalagi kalau polisinya bohong, rekayasa. Maka Pak Polisi jujurlah. Ingat, jujur itu ada dua, jujur ayam dan jujur kacang hijau. Bubur? Salah, bubur iki sing turu kae lho jenenge. Aku turune dhuwur bubur kae. Kasur? Salah, kasur nggih wedhakan ibu-ibu niku jenenge kasur. Oh, bubur. Nabi Muhammad menegakkan hukum seadil-adilnya. Sampai anaknya kalau sampai dia mencuri, potong tangannya. Lah, saiki jenengan aparat hukum, contoh Kanjeng Nabi di wilayah hukumnya. Oh, Kanjeng Nabi menegakkan aturan. Ayo, ditegakkan aturannya. Jadi orang miskin, bagaimana sikap Nabi? Nabi Muhammad tidak pernah mau memperlihatkan kemiskinannya di hadapan orang. Sama saya malam hari ini, tidak mau menampakkan bahwa saya gerah gara-gara nggak ada kipas anginnya. Oh, ya ora ono tenan. Allahumma kipas angin, Al-Fatihah. Haus bro, nggak ada kipas angin. Pak Lurah, kipas anginin di. Kok yura wong golek kipas angin ta iki. Woi panitia, kipas angine, Cuk. Nabi Muhammad ketika miskin tidak pernah menampakkan kemiskinannya, mensyukuri dengan segala kemiskinannya. Dicontoh, mila kanjeng kula gadah napa? Kanjeng Nabi niku menawi seneng ngendikan, menawi susah meneng. Beda kali tiang Wonojoyo, lak susah ngomong, seneng meneng. Wong ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah luweh parah. Kan ayat ini kok jelas toh? La awake dhewe iki seneng wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Dadi lah awake dhewe seneng kon woro-woro. Mila napa polisi munggah pangkat iki diwarak-warake ndan. Mila napa wong nikahan nika kudu diramek-ramekke. Itu bagian dari wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Mila napa lah wong nikah siri malah dicurigai. Soalnya napa? Kayak bener nikah apa kumpul kebo. Mila wong Wonojoyo ingat jangan pernah kumpul kebo. Kenapa? Kalau kamu kumpul kebo punya anak namanya Gudel. Hati-hati. Loh anak kebo jenenge apa ndan? Gudel.
Jadi seneng ngomong, susah meneng. Awake dhewe lak sawang sulit ta, Bu? Seneng meneng, susah ngomong. Pripun Bu kabare? Alhamdulillah sae. Ning anakku ning rumah sakit sing takon sapa? Mulai iki puwanas aku ora njaluk kipas angin, mung mengingatkan Pak Lurah panggungnya pewanas Pak Lurah. Kok ya rono kipas angin belas iki. Kanjeng Nabi susah meneng, ditahan dimpet. Begitu seneng diwarak-warak ki. Masih kalau Anda lihat podcast saya dengan Mas Dedi waktu itu tentang saya minta dia untuk take down LGBT ketika dia posting tentang ragil karena Allah menciptakan Adam dan Hawa bukan Adam dan Pak Lurah. Pak Lurah jenenge sapa Pak Lurah? Dwi Mai Susanto. Kok jenenge wong wedok ya Dwi Mai. Panggilannya Hai Mai. Tapi saya yakin kalau dilihat dari potongannya Pak Lurah niki tiyang sae, betul? Pak Lurah ini orang baik, maka saya berwasiat tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati ya. Pas podcast niku kula ngomong ngeten. Musibah itu mengecil bila dirahasiakan, membesar bila diomongkan, terurai jika diadukan kepada Allah dan membesar jika diadukan kepada manusia. Saya takon Bu, lah jenengan duwe masalah, ana musibah apa masalah, umumane karo bojone wae. Jenengan curhat karo koncone. Kira-kira menemukan solusi apa nambah masalah? Nambah masalah. Awakmu padu bertengkar dengan suamimu, kok curhat karo bojomu, mesti masalah yo. Yo lak tanggamu ki apik terus karo awakmu, rahasiamu aman. Tapi begitu tanggamu musuhan karo awakmu, ngember cin, ngember. Apa meneh wong wedok? Wong wedok niku mesti cerewet, soalnya keturunane Siti Hawa. Cangkeme mangap Hawa. Lah kaya Pak Dwi Mai meneng wae, soalnya Adam. Mingkem cangkeme Adam. Mila Pak Lurah kat wau meneng, soalnya rumangsa ora urun, meneng. Ya lumrah, lurah niku gajine mboten kathah. Lurah Kediri ki paling gajine mung 4 jutaan, betul Pak Lurah ya? 3 juta. Lho, gajine mung 3 juta. Mila sing kuat ngundang ngaji Gus Miftah takmir aroyan ora Pak Lurah. Hidup aroyan. Lah Pak Lurah mesake. Lah nganti Pak Lurah ngundang ngaji aku. Ya Allah, iso mbayari nganggo BPJS. Ora apa-apa Pak Lurah. Dadi Lurah niku pengabdian Pak Lurah nggih. Orang golek jeneng, orang golek jenang tapi golek jeneng. Sapa ngerti bar dadi Lurah iso Pak Lurah dadi Bupati Kediri tahun 2200 umpamane. Kan ora ngerti. Loh, sama kan panjang umur ya Pak Lurah ya. Hatiku rasane loro, nunggu kipas angin kok ora teko-teko. Panggungnya panas kaya ngene, lurahe kok meneng wae. Ngrumangsani ra urun karo panitiane. Ayo selawatan dhisik nunggu kipas angin yo. Ayo. Selawat. Ayo kerja. Cah terus sangoni urung. Padha. Santai wae engko sangoni panitia diterima ya. Enggak disangoni panitia di WA. Piye karepmu? Ayo selawatan yuk. Njaluk lagu napa, Bu? Ngersake lagu napa? Joko Tingkir. Oke, Joko Tingkir. Joko Tingkir ngombe dawet ratau dikir endase mumet. Bisa le? Gosek sabar. Rasa terlalu semangat, amplopmu nggak jelas. Santai aku tak tambahi ya. Dongo. Dongo. Joko Tingkir ngombe dawet ratau dikir endase mumet. Ono Pak Lurah, ono gajah, atus
ning kali. Ana Pak Lurah mulih wajib ngamplopi. Ora. Desa apa ki mau? Masjid Ar-Royan ngundang Gus Miftah. Lurai lumayan gagah, ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Mergo niki merah putih kula pengen selawatan Joko Tingkir, syairnya diganti tentang cinta Indonesia. Sing bungoke paling banter tak dongake utange lunas. Amin. Sing ora bengok mulih meteng. Ayo kowe. Mumpung niki malam Jumat bulan Maulid insyaallah. Sing selawate banter dongane dikabul kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Kipas angin ora teko Pak Lurah. Oh, teko kae. Ayo. Tuku kuaci ning tanggul angin, kat mau ngaji rono kipas angin. Yo ora cedak-cedak aku masuk angin. Ngomenyek nyowentor raiku lah ya mulai aku gini. Begitu ada kipas anginnya tidak ada colokannya. Dan ternyata kamu membunuh lampunya. Loh, gue sih masuk angin sirai bapaknya loh gitu. Saya minta silakan kalau panitia mau ada kota amal ngomong kita selawatan, ayo nyumbang panitia Masjid Ar-Royan. Bu, aku tak takon nak dompet mono 1.000 50.000 ono kota infak sih mau cemplung ke 1.000 nopo 1.000. Kurang ajar. Warganya Pak Lurah kurang ajar. Nonton munyuk kebun binatang sangune 1.000, pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti luwih larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Saya ngomong munyuk. Tak balang tenan lho Pak Kapolsek, anak buahmu Pak Kapolsek. Jadi iki ngene nyuk. Ayo. Coba kota infake nggo siap-siap kali selawatan. Panitia monggo, Pak Takmir. Apa? Madhep rono. Ora urun cerewet. Kowe njaluk. Shallu ala Nabi Muhammad. Mancing undur-undur oleh 10, mlayu ngalor kolore pedhot. Sapa sing nandur bakal ngunduh ora nandur jenenge codot. Lah pengen ngunduh ya nandur, ngono. Iki cah mburi adroh kuwi lho. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing jaluk di. Kan aku ganteng. Kowe cah nom-nom kuwi, GR matamu GR. Ya wis, cah nom-nom njaluk ora? Oh njaluk. Tuku bawang, kleru mrica, wis kebacut sayang mung dianggep. Semarang kaline budek sing disayang matane. Asik-asik jos. Tenan. Wong kene kok kedanan tenan ki ngopo to iki? Apa awakmu ki anak buah Samsudin? Jenengan nak karo dukun ngoten niku percaya napa mboten? Jenengan apa wong Kediri apa gaweane sowan karo dukun? Oh tenane, saiki ngomong ora. Padahal Lagi bocah-bocah hadroh ketake jomblo iki. Oke jomblo ya. Tak kai pantun siji.
Sego liwet lawe jelantah, sego rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan kula nikah, pacar mawon kula mboten. Matur suwun. Kowe lak sok takoni calon maratuamu, "Le pekerjaanmu apa?" "Penerbang." Ngono. Pesawat apa? Hadro. Sesuk insyaallah le bocah-bocah hadro mlebu surga bareng kiai. Amin. Neng ya kuwi kiyaine surga kelon karo bidadari, awakmu hadroan tok. Keteplok. Lumayan oleh nyawang kiai kelon. Terus Gus, oke. Jadi nyuwun sewu, contoh sing komplit. Lah, yang mau saya ambil malam hari ini adalah contoh Nabi di dalam memimpin negara, mengajarkan kepada kita untuk mencintai negaranya. Ini yang paling penting. Dulu ada ustadz Pak yang mengatakan begini, nasionalisme dan cinta tanah air itu tidak ada dalilnya. Itu tidak diwajibkan karena nggak ada perintahnya. Tapi lucunya nopo? Begitu Palestina dibom karo Israel, perang dibom kan Pak. Diberitakan Israel menggempur Palestina dengan bom, dan saat itu warga Wonojoyo kaget dengan suara son umpamanya. Kaget Bu, nganti kagetnya bapaknya langsung ngunjuk nih kalau mereka kaget. Begitu dia mengatakan nasionalisme tidak ada dasarnya, tapi saat Palestina dihajar oleh Israel, dia membela mati-matian Palestina. Kita bela Palestina dari kekejaman Zionis Israel. Israel apa Israel kok Israel. Aku mau ngomong ini nih, untuk mencintai negaramu Indonesia kamu mempertanyakan dalilnya apa, tapi untuk mencintai Palestina kamu tidak mencari dalil. Lah, ketika saya ngomong seperti itu dianggap Miftah anti Palestina. Ora, aku ya tahu galang dana untuk Palestina, tapi saya katakan secinta-cintanya saya dengan Palestina tidak akan melebihi cinta saya kepada Indonesia. Milo, yang dibutuhkan hari ini oleh kita itu apa? Percaya diri le. Awake dhewe ora percaya diri to. Tuk nandul suket, tukule ning Kediri. Ngopo dijenengi rumput Jepang? Mbok diganti rumput Wonojoyo. Ayo, ngene apa mboten, Pak? Ana jambu gede diarani jambu Bangkok. Ngopo ora amarane jambu Kediri yo, Pak? Jambu Wonojoyo. Ana jago gede, jago Bangkok. Uripe ning Kediri kok jago Bangkok. Awake dhewe kebagian siji pisang Ambon. Deloken iki lho. Garam Inggris. Kunci Inggris. Apa mana sing jeneng luar negeri? Lho, apalagi asem Londo. Ana Gus Abi. Ini ketua PCNU Kota Kediri, ketua PCNU yang paling gaul sak donya niki Pak. Gus niki Abdurrahman Abu Bakar niki. Ning kali kula padha niki, kelasé mung kaya tikus. Maksudnya apa? Mlebu metu lenge mung siji. Kan bojone mung siji. Kula kandha kali Gus Ab. Kiai niku lak bojone papat, Superman. Bojone loro, gentleman. Bojone papat, Superman. Bojone telu, gentleman. Bojone loro, Powerman. Bojone siji, cemen. Cemen bro. Aku yo ana wae Gus Sinta pengen rabi meneh ora. Karena saya laki-laki yang setia. Cemen matamu yo ora apa-apa. Kurang ajar. Cemen ora apa-apa. Kan aku setia. Jangan pernah mencari pasangan yang sempurna, tetapi terimalah pasanganmu dengan cara yang sempurna. Udah. Betul Pak Polisi? Gayane Kapolsek lan ning kantor galak. Ning omah ketemu bojone. Ora ana critane wong lanang menang karo wong wedok niku ora ana. Mila kula ketemu kali bojone Gus Ab kula matur.
Awakmu ngerti Bu Nyai? Apa Gus? Nopo setiap kalimat nafsu itu pasti dimulai dengan hawa. Karena yang selalu membuat masalah dengan nafsu adalah hawa. Milo kata kejadian wong lanang remuk gara-gara hawa. Contohnya kuwi, polisi nih Mbak polisi kan perkorone hawa. Ono tentara mateni bojone perkorone hawa. Milo aku ora seneng karo wong lanang. Lah iya ya Pak ya, wong lanang. Aku kira seneng karo polisi, senengnya poluan. Nah, polisi lanang. Nah, untuk mencintai Indonesia kita mempertanyakan apa dasarnya. Tapi untuk mencintai Palestina kita tidak pernah mempertanyakan dasarnya. Bukankah kemudian pengejauhan dari wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin niku nyuwun sewu disesuaikan dengan keadaan masing-masing budayanya, negaranya. Rahmatan lil alamin Indonesia niku napa? Ya dengan segala kemerdekaan yang Allah karuniakan, bentuk negara NKRI, ideologi Pancasila. Kita amalkan rahmatan lil alamin sebagaimana dicontohkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nyuwun sewu, pola beragamanya Kanjeng Nabi niku moderat. Dawe wonten Al-Qur'an wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Mila jenengan dadi wong NU dituntut untuk menjadi orang-orang yang wasatiyah. Wasat iki ngeten lho Pak. Kan dikendikake khairul umuri awsatuha. Bu nyuwun sewu kula angsal ngadeg. Angsal. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Berdiri. Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Kok kamu histeris sih? Kamu baru lihat aku tampan kalau berdiri ya? Sorry ya. Copot kacamata nih. Sorry, mataku terlalu indah untuk dinikmati. Aku nyopot kacamata Pak polisi, rondo pingsan tak kandani. Gila jandane. Iya. Kat mau iki rondone kali. Kuwi ngempet tangan ngene iki. Tak pikir ngopo, Bono khawatir gelang karete ketok. Gelange karet ya sak. Tukokne Mas. Kaya aku bojomu lah tenan ki lho karete kene deloken ki lho ya Allah. Kene tak tuku karete kene. Tak kayak duit, Rene tak kayak duit awakmu. Gelang karete iki lho tak delok. Rene yo. Lah lak tenan to gelang karete ya Allah. Pansan nguwi. Tak kayak duit. Gelang karete 1, 2, 3, tak tuku 300. Lah tak kayak duit dienggo apa? Alah, tuku slot. Alah, kok ngeslot barang ki lho tiba. Nah, 1. Sik, tak kayak duit tapi kudu maca Pancasila dhisik apa lho ora? Ora apa. Nyilih niki lho. Aku pengen ngerti wong kene engko lek iso tak kayak duit. Pancasila. Malah kamu histeris melihat aku ya. Aku nyilih mikir. Aku pengen ngerti wong kene apal Pancasila apa ora sih? Monggo Mbah. Dicekel mikir Mbah. Ayo Mbah. Pancasila Mbah. Ayo. Pancasila. Mikir mune. Gose alon sabar. Gose. So. Jenengan bengok sing banter mungkin jamaah nerokke. Nggih, Pancasila. Ayo. Pancasila. Satu. Tak terokke kali jamaah. Namine Bu sinten? Bu Kartini. Bu Kartini. Oh, bukan tuh Raden Ajeng Kartini. Jenengan tahu siapa nama asli Raden Ajeng Kartini? Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia, harum namanya. Tapi kok abakmu mambu? Ayo artinya yuk Pancasila.
Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. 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 Kemanusiaan yang adil yang beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Tiga. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hormat perjalanan dalam permusyawaratan perwakilan Indonesia. Kok sing terakhir ada nganggo Indonesia barang ki ngopo? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan Indonesia. Yuk Kartini, orang nganggo Indonesia. Perwakilan titik, ulangi. Rasa kemayu tak rabi loh kowe. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Arek ngomong Indonesia tak mau enak kok. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keren. Namanya sinten Bu Kartini, umure pinten? Umure? Duka. Duka. Ning oman Swidak 8. Nggih. Tasih duwe bojo? Pun. Tasih bojone. Tasih bojone mboten kerja. Sing takon sapa? Kenapa iki mengker ndek rampung? Ning omah duwe TV apa ora? Mboten gadah. Mboten. Ha tuku dhewe. Kaya aku bojomu Ti Kartini. Pon. 900.000. Damel napa duwite? Dijawab riyen. Duwike damel blanja. Ya wis, mau Pancasila 5, ya 500 tambah 200 nih, tambahi. Gini. Tak kandhani yu. Aku kira ngamplopan malah mau cari duit. Siji, loro, telu. Rumahnya mana? Gumik, dimut ngono lho. Semanding Pagu. Pundi? Semanding Pagu. Cemanding Pagu. Mangan kuaci ngombene susu. Yu Kartini abape. 4. 5. Tiga tuku apa? Ngomik. Tinggal apa? Damel blanja. Blanja napa dijawab? Beras. Halo beras. Berarti 68 iki saiki umur piro le? Oh 70, kok ora mati-mati ya. Matur nuwun Yu Kartini nggih. Kula tak takon, wah apal Pancasila to? Burung Garuda niku jenis kelamine napa? Napa? Burung Garuda kan lanang apa wedok? Tak takon. Burung Garuda kan lanang apa wedok? Lanang. Lanang. Kok ngerti tandane apa? Ya bener, burung Garuda kan lanang. Soalnya apa? Burung. Halah guyu nganggo mic barang. Amin. Kula dongake napa, Jat? Tak dongokke, kula dongake napa? Matur suwun. Terus dongakne sehat. apa meneh? Sehat. Hahe. Walah wis tuwa kemayu Kartini. Ya Allah wis tuwa bokonge gede. Ih, tinggal. Ya Allah iki teles to. Wah, iki lho iki. Alhamdulillah. Kula seneng lho Pak wargane jenengan apal Pancasila nu keren lho. Nih gue mau perwakilan Indonesia. Loh, jadi nganu lho Gus Ab, cara menumbuhkan kembali semangat Pancasila, nasionalisme. Ya sing saya ngoten niku Bang. Soalnya nang sekolah iki saiki srana pendidikan moral Pancasila. Kelingan mboten Pak Kapolsek. Mbiyen zaman awake dhewe cilik, pelajaran nang sekolah iku napa? PSPB, Pendidikan Sejarah Perjuangan Bangsa.
Saiki wis ra ono. Mbiyen cilikan kula kon ngapalke jeneng-jeneng pahlawan, kon ngapalke jeneng-jeneng lagu-lagu kebangsaan. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh. Bocah cilik saniki serana sing ngerti. Ngertine apa? Satru dua. Mendung tanpa udan. Apa meneh? Ojo dibanding-bandingke. Wis ra ngerti dari Sabang sampai Merauke. Sing ngerti tua-tua kaya Kartini kuwi. Begitu aku nyedak apa beseng ngono ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, bentuk dari rahmatan lil alamin niku napa? Kula niku jane memahami ngeten. Kalau seandainya saat itu Allah perintahkan Nabi Muhammad tetap bertahan di Mekah, tetap mawon mampu lah Allah ngersake. Artinya apa? Nabi Muhammad tidak perlu kemudian hijrah ke Madinah. Artinya apa? Tetap mempertahankan Makkah sebagai pusat penyebaran dan dakwahnya Nabi. Tapi nyatane nopo? Kok Nabi Muhammad niku dadak didhawuhi kali Gusti Allah kapulih tindak teng Madinah. Ini dalam rangka nopo? Nyuwun sewu. Bagaimana kemudian Islam menampakkan rahmatan lil alaminya. Maka begitu masuk kota Madinah, Kanjeng Nabi pertama kali diangkat tangannya kemudian berdoa apa yang Nabi doakan. Allahumma habib ilainal Madinah kahubbina ila Makkah au asad. Ya Allah ya Rob, anugerahkanlah kepadaku untuk mencintai kota Madinah sebagaimana aku mencintai kota Mekah atau bahkan lebih dahsyat dibandingkan itu. Sehingga nyuwun sewu, rahmatan lil alamin niku ketok. Lah begitu masuk ke Indonesia nyuwun sewu, Pancasila hadir niku bagian dari pengejawantahan rahmatan lil alamin. Maka ada sila 5 wau. 1 ketuhanan yang Maha Esa. Menunjukkan apa? Walaupun Indonesia bukan negara agama tapi negara nyuwun sewu konsensus, tetapi negara ini sangat agamis. Pengajian kaya ngoten iki sing ana Pak, namung teng Indonesia Pak tak kandhani. Pengajian jamaah bengi-bengi lungguh ning ngisor wit pisang, tanpa kloso, tanpa tegelaran, mulih pengajian insyaallah little body. Sirite gatel kelebon wedi. Sak dalan-dalan wong kaya ngene mbane pengajian tanpa snack, tanpa konsumsi oke sira keduman. Nggih napa mboten? Ayo lumrah infake mung 1000 konsumsi. Tapi yo mending lurah yo ora urun kok, umpamane Pak Lurah umpamane. Kok jangankan pengajian ngoten iki Pak Lurah. Kula wingi lak malam bodho ning Mekah. Kula niku pengen ngrasake sekali-kali bodho ning Mekah. Mila kula tanggal 17 Ramadan kula mangkat ning Madinah sewengi, nuwun sewu, namung setengah hari pindah teng Mekah. Kula mung pengen ngrasake kaya ngopo to bodho ning Mekah itu. Apakah seindah di Indonesia? Mboten, Pak. Malam bodho niku teng mriku ora ana wong takbiran. Kula ning Masjidil Haram ora ana takbiran. Kula mangkat ning Arafah ora ana takbiran. Kula mangkat ning Jabal Rahmah ora ana takbiran. Kula ndelok teng Mina ora ana takbiran. Jangan membayangkan Islam di Mekah, di Arab Saudi itu seindah di Indonesia. Jajal ning Wonojoyo ning Masjid Ar-Royan, takbiran semalam suntuk. Ibu-ibu lah takbiran nganggo nangis-nangis apa meneh rondo anyaran. Ya Allah. Sampai subuh Pak. Ayo. Apa meneh kok nganggo festival lampion. Wes nganggo ogo-ogo gawe gajah-gajahan. Niku namung teng Indonesia. Nembe takbiran ana mercon dor. Niku teng Indonesia tok tak kandhani. Enek meneh. Niki namung teng Indonesia. Maka nyuwun sewu, yang diajarkan oleh Nabi bentuk dari pengejawantahan itu sampai Kanjeng Nabi baik dengan orang-orang yang memusuhinya, apik karo wong sing rapik karo Kanjeng Nabi, tetap berbuat baik dengan orang yang tidak berbuat baik dengan Nabi. Maka dicontohkan kaya nyuwun sewu, ketika di kota Madinah ana wong munafik namanya Abdullah bin Ubay.
Tetep mawon Kanjeng Nabi ngapiki, padahal wong niku ngelek-ngelek Kanjeng Nabi. Tapi lah kula pikir nggih Bapak nggih. Ternyata Gus Ab nggih. Jenenge wong gedhe niku mesti musuhe gedhe kok. Rahasiane niku. Wong gedhe niku mesti musuhe gedhe. Dadi nyuwun sewu, Nabi Musa niku lak ketok gedhe mergo dimusuhi karo Firaun. Babak ngoten. Dadi lah awakmu iki dimusuhi wong gedhe lho, berarti pitonton-tonton di wong gedhe. Nabi Ibrahim musuhe sapa? Raja Namrud. Dadi lah Kanjeng Nabi niku akeh musuhe. Dalam rangka napa? Ngajari awake dhewe bilih Kanjeng Nabi dielek-elek wong mawon tasih iso tumindak apik karo sing elek-elek Kanjeng Nabi. Mila wong niku bakal ketok sektine yen akeh musuhe. Mila Kanjeng Nabi niku musuhe kathah. Dimusuhi Raja Mekah, Sufyan, dimusuhi Raja Persia. Jadi ketok gagahe. Lah kaya Pak Kapolsek umpamane, Pak Kapolsek dimusuhi tukang becak, ora babak. Sapa musuhe Pak Kapolsek? Tukang becak. Bah, ora masuk. Sapa musuhe Lurai? Gus Miftah. Wah, Lurai gagah. Jadi kowe iki tak mau tak garapi Pak Lurah dalam rangka ndadekke iki wong ampuh Pak Lurah. Ngono. Ya kuwi mau senajan ora urun, kuwi mau. Loh, jajal kaya Gus Dur zaman Orde Baru. Musuhe sapa? Pak Harto. Sehingga Gus Dur ketok gagahe. Soalnya apa? Musuhe Soeharto. Maka Gus Dur rapat karo kiai-kiai. Pak Harto ngerti diinteli. Kasus Cipasung, Gus Dur nyalon PBNU. Kalau pemerintah dikisruh. Tapi gara-gara niku Gus Dur ketok ampuhe. Sampai ada cerita Gus Dur rapat karo kiai-kiai diawasi karo intelijen utusane Pak Harto. Itu Gus Dur rapat tolong diawasi. Begitu ngerti diawasi karo intel, Gus Dur pinter. Pak Kiai, mulai sekarang kita ngomong pakai bahasa Arab saja. Akhirnya Gus Dur dengan para kiai takallum bil lughatil arabiyyah. Intele mumet minggat. Sampai kantor intele takoni karo komandane. Hei intel, apa tadi hasil rapat dari Gus Dur dan para kiai? Aman komandan. Gus Dur dan para kiai hanya saling mendoakan. Mana? Soalnya ngomong-ngomongan Arab. Mila kula matur kali Gus Ab, aku sesuk lak rabi meneh pengen rabi karo cewek Arab. Soalnya napa? Lak bojo kula Arab ngamuk serasa mendengarkan tartil Quran. Ewek sadaqallahul adzim. Nah, ternyata begitu banyaknya orang yang musuhi Kanjeng Nabi. Niku ndadekke awake dhewe duwe pelajaran. Oh, modele Islam Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin ki kaya ngono to. Kaya cerita teng sudut kota Madinah ana wong wuta sing elek-elek Kanjeng Nabi Yahudi, tapi Kanjeng Nabi sabar ndulang. Padahal Yahudine benci karo Kanjeng Nabi. Ojo melu Muhammad, sampai Kanjeng Nabi Muhammad diarani wong edan. Muhammad kuwi kentir. Semakin Kanjeng Nabi dielek-elek, puluhane saya gede. Nyoh bukan cangkemmu, nyoh. Niku sing iso namung Kanjeng Nabi. Lah, padahal niku tiyang Yahudi. Lak kula ndadekke cerita niki, Pak. Ini bagian dari moderatnya Kanjeng Nabi. Wah, kula matur kali Gus Ab pas kula buka poso wau. Dadi kula sing poso sing buka Gus Ab. Kula niku alhamdulillah dongane Gus Ab, dongane para kiai. Kula niku tasik dereng mutus poso kula ndawut. Soalnya kula gadah keyakinan wong niku lak gelem poso cangkeme mandi. Dadi kula niku Pak Kapolsek sedina poso sedina ora. Termasuk bulan Ramadan wingi kula nggih ndawut. Masuk, iya nek ra kaya rupamu dina Minggu ra masuk. Niku nyuwun sewu. Ketika Allah mengatakan dalam Al-Qur'an. Napa nika? Dimanapun kamu berada, kamu akan tertimpa kehinaan kecuali menjaga dua hal, hablum minallah dan hablum minan nas. Duribat alaihimudz dzillatu ainama suqifu illa bihablim minallah. Kartini bengok 100.000 meneng wae. Malah domblong. Tutupen mambu.
Duribat alaihimudz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Hablum minan nas Kanjeng Nabi niku kan keren. Ana wong nguyuh ning masjid arep dipateni karo sahabat dilarang, aja. Ana wong Yahudi utang ya diwenehi, Kanjeng Nabi nampa hadiah sangka wong Yahudi. Oke. Kanjeng Nabi nembe lenggah ana wong Yahudi mati dikuburke, Kanjeng Nabi jumeneng. Ketika ditanya para sahabat, nika tiyang Yahudi, napa kok jenengan paring hormat? Ora apa-apa, beda agama tapi tetap itu makhluknya sing maha kuwasa, makhluknya Gusti Allah. Lah, sifat-sifat niku Pak yang kemudian hari ini dibutuhkan di Indonesia, sehingga apa? Tidak merasa paling benar kemudian menyalahkan orang lain. Bahkan nyuwun sewu, lali lah rahmatan Islam itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muslimin. Sehingga nyuwun sewu, dalam konteks Pancasila kita tidak boleh menghina agama orang lain. Maka nyuwun sewu, ada masalah ketika ada ustadz ngomong ke salibe wong Kristen dengan mengatakan salib itu mengandung jin ibrit. Yang terjadi napa? Wong Kristen ngamuk. Lah kula mboten. Mbok ora usah sibuk ngurusi agamane wong liya. Kowe ngopo ngurusi agamamu wong liya? Wong masjidmu aroyan adan iku ya ora tau mangkat kok. Mbok ya sibuk mangkat ning masjidmu daripada ngurusi tempat agamane wong liya. Nggih napa mboten? Ha kelase wong Wanajaya krungu adane susah kok. Aroyan adan, Allahu Akbar, nembe tandur. Apa jawabane wong Wanajaya? Adan meneh. Temen iki sing adat. Pak Lurah kelingan cangkemmu Nur, kuwi mbiyen Pak Lurah. Saiki wis beda musuhku ra cakahe meneh wis ra level Pak Lurah. Saiki Pak Samsudin matamu yo ora kok. Apa urusan aku karo Samsudin, ora level, Bro. Mosok Ki Gus minta dipadake dukun. Sorry gantenge kaya ngene. Aku buka kacamata kowe nafsu lho kowe. Yo selingi selawatan yo. Kuwesel jane kula. Ayo selawatan. HP ini iso duripke ra? Aku pengen ngerti wong kono ke saka ngendi. Waduh men kaya sepur itu. Coba semua HP-nya dihidupkan, kita sholawatan mumpung malam Jumat nih. Kalau ada dikalingan lagu malam Jumat. Shollu ala Nabi Muhammad. Semuanya HP-nya diangkat. Ayo. Yo, lurai pateni yuk. Lampunya pateni yuk kok lurai pateni. Yang kemundur, cek kalingan ya Pak Lurai. Semuanya diangkat. Lampunya pateni panitia, lah resa ketua panitiane pateni. Aduh bianget. Gosap pelot-pelotan gitu baru ngerti ya. Dugi pundi nih Mbah. Masya Allah. Yuk semuanya HP-nya diangkat. Saya pengen tahu sampai sejauh mana jamaah. Ayo sini masjid. Oh wong tua-tua orang tuh HP mesti wih. Sakit patah ini betul lampu ini. Semuanya diangkat. Shollu ala Nabi Muhammad. Insya Allah warga Kediri kita top. Mbah kula niku Kediri. Abdullah Mursad, dua anak Anom Besari, dua anak Muhammad Besari, dua anak Kiai Ilyas, dua anak Nyai Madharum, dua anak Kiai Karyonawi, dua anak Kiai Muhammad Usman, dua anak Jalal Iman, dua anak Boniran, dua anak Muhammad Muradin, dua anak Miftah Maulana Habibur Rahman. Jadi mbah kula niku Mbah Abdullah Mursad, makame ning Kediri. Jadi aku yo mambu getihe wong Kediri. Kowe dulurku Kartini. Ayo 500.000 kok. Semuanya diangkat HP-nya. Sing dhuwur, yuk. Wah, keren. Mereka pundi, Pak Kiai? Ler. Nanti HP-nya digoyangkan ke ngalor dulu ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Sampun jam 1:30. Kan aku capek. Hai sor kurang ajar. Hai sor. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah kami mengutus kamu Muhammad
melainkan untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Kula panjenengan sami muga-muga iso nderek ajarane Kanjeng Nabi ingkang moderat. Bukan orang sing atos nengen utawa atos ngiri, tidak ekstrim kanan, tidak ekstrim kiri. Ciri-ciri napa? Tidak gampang menyalahkan orang lain. Ciri-ciri napa? Bisa menghargai perbedaan, bisa menghormati walaupun kita berbeda-beda. Kula sering ngomong, perbedaan itu indah, seindah sambel. Kenapa sambel itu baunya sedap, rasanya nikmat? Karena berangkat dari bahan baku yang berbeda. Ono cabenya, ada bawang putihnya, ada bawang merahnya, ada terasinya, ada micinnya, ada garamnya. Ditumbuk di satu tempat namanya lemper. Yang ini jadinya apa lemper? Lemper apa cobek? Apa nur? Apa nur? Lemper, cobek. Ditumbuk di satu tempat yang sama. Sehingga kemudian apa? Tanpa harus menonjolkan siapa dirinya. Cabai tidak merasa paling berjasa, bawang putih tidak merasa paling berjasa, bawang merah tidak merasa paling berjasa, tetapi mereka punya posisi yang sama. Sehingga kemudian apa? Saling mengisi, mengakibatkan menjadikan sambal baunya sedap dan rasanya nikmat. Coba jenengan bayangke Bu, mangan sambal sing mau pangan pertama lomboke dhisik, entek baru bawang putih, entek bawang putih baru berambange, terakhir terasine nyonyor cangkemmu. Ayo, apa Bu? Umur ki apa? Umur ki muntah. Apa hubungannya umur karo muntah? Mulek-mulek apa meneh? Aku tak takon Kang, mulek-mulek ki bahasa Indonesiane apa? Yo ora ono mosok. Saiki ngene mau muntah, aku ndelok rupamu mau muntah. Ketoke bojone Kartini. Nyuwun sewu. Sehingga kemudian apa? Bangsa Indonesia yang kita pahami dengan segala kemajemukannya, dengan segala perbedaan yang ada, baik suku bangsa maupun agamanya, tetapi ketika kita bisa menghargai perbedaan itu, insya Allah Indonesia akan menjadi bangsa yang besar dan indah. Amin Allahumma amin. Sampun jam 12 itu barokah doa saking Gus Ab ketua PCNU. Saking kula cekap semanten kirang langkung pun nyuwun pangapunten pengajian sampun paripurna. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah doa saking Gus Ab. Lek imik. Dengorin. Sing dereng donga kuntur tak dongake sandale ilang. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya waddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamul malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.